Sirman ou'n kapab idantifye atraver nou zenerik ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Se ankor mwan menm, Vitana Gabriel, ki swet ou labyenveni. Nou vwar karate pour komanse. Lekol Northern Tang Soo Do in retourn dan pei apremidi avek 32 meday konman parti zot bagaz. Bann karateka sa lekol ti pe partisip dan sanpyona mondyal ki ti pe fer Olann, e la responsab sa lekol, James Faure, in dir ki i satisfe avek nivo ek kalite performans ki son bann karateka in donnen dan sa sanpyona. Sa lekol ki antrenn Beau Vallon, i sorti pran par dan sanpyona Eropeen ki ti fer Laolann. Lekip ti deplas avek 15 konpetiter. Meyer performans i al pour David Boniface ki'n ranport trwa meday lor, son kategori sentir gri pour sentir ble pour bann senior. Well, i en good achievement pour mwan menm, i en personal achievement mon kapab dir, akoz tou bann konpetisyon ki mon'n ale in the past, mon pa'n bout ganny trwa lor, e sa voyaz mon'n bout gannyen. Mon feel proud akoz se struggle pour train toulezour, apre se konmsi the fact ki nou pe still viv nou lavi everyday, konmsi pe aki pe lekol, pe lekol, aki pe travay, pe travay. Apre still get the time pour al training. Konmsi ti struggle, be konmsi it was worth it akoz nou'n bout come back with good results. In lo Kyang, mon ti en pe pli confident lo mon lekor akoz mon remarke pour dir mon nivo kekfwa in pti pli o ki lezot. Me selman lo kote konba, bann lezot atlet laba ti servi byen lipye, sa ti en pe challenge pour mwan. Me selman mon keep at it and mon'n bout fer li. Akote ti Steve Marie, ki fek ganny grade sentir nwar, in ranport de lor e en larzan. In dir ki son parkour pa'n enn fasil. Vi ki mon fek bouz dan black belt, in vreman tough akoz nivo in pli monte, e ti vreman difisil pour even get sa, mon pa ti pe ekspekte pour ganny sa. So, even dan lasi normal, ti min debrouye, in fer Sesel proud. Sa lakoup ti vreman tough. Train plis, parey labitid. Pran weapon, pran hyang, kontinyen met nou lekor deor, kontinyen rod bann sponsor, remersye bann dimoun ki'n krwar dan nou osi, so, i de lor, en silver, actually. Apre sa, i son grand prize. So, dan mon divizyon, mon ki'n ganny plis pwen an terms pwen konpetisyon ek meday, so, mon end up ek sa grand champion, so that's it. In annan ankor senk lezot meday lor dan bann diferan kategori. Sa in osi annan bann meday larzan e bronz. Responsab sa lekol, James Faure, in dir ki satisfe avek performans bann karateka. I krwar ki tou sa in vin atraver zot devouman e sakrifis. Sa group ki nou pe travay avek, i en group ki bann marmay i determinen, i en bann group ki bann marmay ladan, nou konsistan avek nou training. Lannen pase, letan nou'n sorti World, nou'n train, nou pa'n aret ditou, ziska letan la nou'n al Lerop. Aprezan nou kapab pran en pti break, akoz nou konnen ki lannen prosenn ki pou annan eleksyon, konpetisyon ankor. So, mon satisfe avek rezilta, akoz i montre pour dir nou travay dir in pay off. Lo kote bann fiy osi, nou pe travay avek en group fiy la, ki nou kontan, zot paran i deryer zot, i siport zot, nou osi nou pous zot. Mon krwar nou konmans fer en bon debite avek sa de fiy ki la, e mon krwar nou pa lwen zot, akoz zot de marmay ki ekoute. As long ki ou pe ekoute, ou pe koriz keksoz ki'n dir ou ganny korize, zot pou al lwen. E zis en pti koreksyon, sa bann karateka lekol Northern Tang Soo Do ti pe partisip dan sanpyona Eropeen e non pa sanpyona mondyal. Dan foutbol, match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, Saint Michel in bat Northern Dynamo 4 gol lo 1. Aksyon foutbol Premye Divizyon pou kontinyen demen avek ankor en match, 5h30 Stad Linite, Au Cap pou zwe kont Red Star Defence Forces. Demen pou osi annan en match trwazyenm divizyon, 6h Stad Popiler, Boileau Boys pou rankontre Bel Ombre. Touzour foutbol, asistan refri James Emile pou pran par dan konpetisyon CAN anba 23 an ki pou fer Lezip ant le 8 ziska le 22 Novanm. Emile in dir ki in pare pou fer son mye dan sa konpetisyon e i pe swete kapab fer match final sa tournwa. En Lendi apremidi, asistan refri James Emile i zwenn avek son lezot koleg dan moman legzersis pour bann refri e sa sesyon i fer kot Stad Popiler. Sirman en tel keksoz i tonm byen, la ki Emile in ekspekte kit pei pour Lezip kot i pe al pran par dan CAN anba 23 an ki konmanse le 8 Novanm. Pa premye fwa. Mon pe al laba, mon pou al, parey mon pe, menm kapab dir sa, mon pe fer mon pei tou, e mon lekor osi. E apre, zis mon pou al laba, mon pou al fer kan sa ki demande. Sa zabitan Rivière Anglaise in partisip dan CAN anba 17 an La Tanzanie, kot la in menm asistan refri dan final. Deza in fer plizyer konpetisyon lo nivo Lafrik e tou dernyerman i ti dan en kou Gabon. Donk son travay lo lani pandan en rankont foutbol in ed refri santral avek serten desizyon. Mon tapaz deor, fransman, i pa en gran problenm. Parey isi, si ou tande sa ki dir sa, sa ki dir sa, akoz ou konpran sa langaz. E menm deor osi, apre annan sa kantite dimoun. Konmsi, pour mwan, fransman, mon pe enjoy sa game. Konpran? Sa latmosfer game li menm, i pa parey isi. Emile ki lo nivo enternasyonal in touzour ganny swazir konman en asistan refri, sa lo nivo CAF Lafrik, me par ler lokal, i osi pran par konman en refri dan milye laplenn. Non, non, milye nou fer isi parey anler. Nou konnen pour dir napa bokou refri. E menm bann ki annan en pti pe plis leksperyans i ede. Apard sa, deor mon pa pou fer santral akoz mon'n fini antre lo lalis konman en asistan. Mon pou zis focus asistan deor. Sa asistan refri, James Emile, aze 28 an, i pa'n petet kontinyen son lavantir dan foutbol, me plito swiv sa semen pour li konmans en karyer enportan e vreman enteresan kot refri konsernen. Donk i pe ankouraz bann zenn pour vin zwenn sa fanmir refri foutbol konman en keksoz ki pou enteresan, parski dan nenport ki sport, si napa refri, sirman sa sport pa pou ganny fer. Apel, mon ti a kontan zot vini, me selman i pa fasil. I pa fasil, konpran? I fodre bokou sipor dan en fason. Mon pa pou la pour koz lo la. Selman, akoz refri Sesel i pe fini ler ou gete. I napa ase. E menm nou konman asistan nou bezwen ede, parey mon'n dir ou oparavan. Nou bezwen ede, me i pa fasil selman. Bokou travay. Ti a kontan dir zot vini, si zot annan lentere. E sirtou bann ki menm kapab dir, ki bann ki ti anvi fer en keksoz dan lavi. Akoz sport i la pour ed ou e pour ou prop lekor ek ou lasante osi. Ti a kontan lans en lapel pour zot desann, e bann paran osi ankouraz zot. Emile i krwar ki tou imen i fer fot, alor i normal ki par ler en refri foutbol osi i fer serten fot, me personn pa merit pran sa konman en lofans oubyen kontinyen akiz bann refri foutbol e sirtou konmans kree bann sitiasyon dezord kot en rankont foutbol. Annan ler osi, bann dimoun osi ki vin get foutbol, si annan en serten respe osi, akoz nou pa Bondye nou. Nou la, nou vin fer nou bout, parey en zwer, akoz ki mannyer en zwer i fer fot lo laplenn, ki nou refri nou pa kapab fer fot? Ou konpran? Sa i mars lo toulede kote. Me ler nou vin la, apre osi realize pour dir i annan marmay, i napa zis nou, zis nou refri ki la. I annan marmay la, i annan bokou dimoun ki la ki pe get sa foutbol. I en vilen keksoz pour foutbol sa, dan Sesel. La donk ou pe ale avek bi ki ou al donn ou meyer e ou fer sir ler ou vini ou anmas ankor bokou, bokou leksperyans. Wi, wi, mon pou al laba, mon pou al donn mon best mon. Parey labitid, bann game oparavan, bann tournaman ki mon'n toultan fer meyer laba. Mon toultan tou konpetisyon mon'n al final. E ler mon al laba, mon a target ankor enn parey. Bann zanfan 6 a 8 an pou kapab pran par dan en progranm apele Annou Zwe Foutbol. Sa i form parti progranm grassroot dan Federasyon Foutbol. I non selman pour bann garson, me pour bann fiy osi. Responsab sa progranm, Gavin Jeanne, in dir ki i napa nanryen pour fer avek lafason ki en zanfan i tap boul, me senpleman zwe e pas en bon letan. Pour premye fwa, sa aktivite i dan nou progranm grassroots ki nou fer tou le lannen. Labitid nou fer li anba 12 an, anba 10 an, me grassroots i en progranm ki from 6 an ziska 12 an. Sa lannen nou lo nou setyenm edisyon konpetisyon, bann tournwa anba 12 an, anba 10 an, sa i deza dan son staz final. Me pour premye fwa nou'n deside, nou dir, be, why not konmans ek li bann marmay 8 an, konmans fer bann pti tournwa pour zot. Savedir la, sa pour premye fwa, nou pou fer en tournwa anba 8 an lo laplenn Anse Boileau, kot marmay from 6 an ziska 8 an i kapab partisipe, melanz tifi, ti garson. I pou plito en tournwa amikal, i pa en tournwa konpetitif, kot tou zanfan ki annan sa group sa laz i kapab partisipe. Nou'n envit bann lekol, i annan bokou lekol ki'n respond, me selman i annan lekol ki, rezon bann lezot komitman ki zot in mete pour half term, zot pa kapab involve ladan. Me nou pe provide bis pour tou bann lekol ki'n konfirm zot partisipasyon, me nou still dir ek bann paran ki zot annan zot zanfan, ki zot anvi partisipe. Kekfwa lekol pa partisipe, me ou kapab anmenn ou zanfan pour li partisipe li osi. Personnelman, ou kapab anmenn ou zanfan, fer li vin partisipe, li osi vin zwe. Me zis problenm se, bis nou pe donn zis bann lekol ki'n konfirm partisipasyon pour kite 7h30 bomaten pour anmenn Anse Boileau, epi pour retourn ek bann zanfan landrwa kot in pran zot. Non, nou pa pe provide okenn goute, bann zanfan nou ankouraz zot anmenn zot goute, bann paran zot kapab organize. I parey en zour lekol kot ou kapab anmenn zot en pti goute. Nou pe provide zot delo, nou provide delo pandan sa zournen, savedir pour 9er ziska midi, Federasyon Foutbol pou donn delo e si bann paran i kapab, i en loportinite, kekfwa zot napa landrwa pour kit zot zanfan sa zour akoz half term, me zot kapab pas en half day avek foutbol, me selman zis organiz zot pti goute ki bann zanfan osi i kapab en pti keksoz pour bwar, pour servi pandan lazournen. Mon termin Nouvel Sports pour ozordi. Mersi pour swiv.